ibadah minggu di Bagas Santikion alani ala toho di Bagas Santikion ima pensiun amang situasi naga alani rapdo sudi parhalado lau memasuhi Bagas gereja di Bagas Santikion alani upang idohami ma asa jongjok kita sudi. Udul Mahita. Uriani duhatta orasma dihita salhukna adorak sota mulai para mingguota pajulu mahita martang yang nahohom. Amin. Marede mahita.
marahite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di parbadia, na tumopalangit dohot tanoon. Amin. Songonon nin na Tuhan Jehovah, yang go halak partigori mangulu do binahin ni parsihotan na marhapor seaon. Alay yang go halak parjahati dangadong hasonangan. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita. Ali Tuhan debata jala amanami, sayurupi mahami, asa unang madili hami, ujuro hapogosot tuhami, jala asa unang magopo hubahin hami silehon-lohon muna dinggani, ujuro pasu-pasum tuhami, ramoti hami, asa unang marpos ni roha hami tu arta na dihasyanganon, leho di hami haporseaon, asa dohot hami para jabar di sitianon ni akkana porsea diho, marahite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangihon hamuma patik ni debata ima sian patik paduahon dohot lapatanna. Patik paduahon dang jadi kanaonmu jala dang jadi sumanonmu manang aha na di banua gijang dohot na di banua tongaon ro dinasa na di bagasan aek na di toru ni tano yang gotunggabe si sobbaon manang sioluan dia do lapatan ni oddo ikon dihabari rohat tadi bata jalai kon holong rohat tadi ibana asadang jadi iba marsobba tu sobbaon manang tu gana-ganaan mangido hanguluan siani jaladang jadi uluan begu manang ulpuhan ni hadatuon jaladang jadi pos roha di ugasan hahomiton ido sahatna rap mangido gugu mahitasian tuhat talaho mangulahon patik nai ali Tuhan dibata sai pargugui mahami mangulahon nahobar tu patik mi amin tabi gema ede pujian sian punguan ina.
data martang yang mahita. Ali Tuhan di bata amanami parguguna suhatu dosan, para siroha midahami nadangolon, narodo hami tujulum manopoti dosa nami nagudangi, di bagasan hajahato dohami tubu, jaladang adong haporsiao di bagasan rohanami hian, saluhu dohami manibil sian akkadalanmu, macai gudang do pangalaw sion nami di patikmu, alai ingot mahami ale Tuhan, ala nidengkan ni basam dohot asini roham, sayunang paingot-ingot akkadosa ni haposoon, nami dohot pangalaw sion nami, sa ingot mahami hobbartu asini roham, dohot denggan ni basam, ala ni guarmu, ali Tuhan Yesus, marpamuati maroham di dosa nami nagudangi. Amin. Baga-baga ni dibata taringot tuha sesaan ni dosa. Ala ni pangalaw si otta do ubahin na tartulang Kristus. Jala binahin ni hajahatot do iba na mabugang. Ape tu iba na picak-picang parhitian ni hasonangatta. Jala binahin ni bugang na malum itahilala. Hasangapon madidebata na digijang. Amin. Tabigima pujian sian punguan ama. Dilanjutkan manom setu ina Deborah.
Kur ina Deborah. Merede mahitasan buku de nomor 437 ayat sada. Epistel hatani debata di minggu tadi manuguton ima sian Yakobus 2 ayat 14 saat rodi ayat 17 tajahama margati sore. Ahama gunana aliak kadongaku molo didok halak di ibana haporseaon alai dangadong di ibana pangulaon terbahed do haporseaon ni paluahon ibana. Molo adong dengan bawa manang boru-boru namar saya marah jala hurangan di Sipanganon siap hari. Gabe adong mamadok sian tonga-tonga muna laho mahamu merdame-dame las mahamu bosur mahamu alai dang dilehon hamu tunasida narikot di daging aham magunana Haporseoni besongonido anggoso adong pangulaonna naung mate do hadirionna. Ido sahatna martua do natu mangihon hatani debata jala nau peopsa. Amin. Tabegema ede pujian sian lansia.
Tidakon maha porsiaw tay songon na hinatidakon ni dongata saha porsiaw di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan natu mopalangit dohot tano au porsea di Yesus Kristus anak debata Jehovah na sasadai imana tinubuhon ni si Maria naga bega-bea siato di porbadia andorak so habubuhan ido tu hatta natu maon na bernit di panguhuman ni silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinor silang na tua tu bano atoru dung di tanu na mulak mangulu di hari patuduhon na manaik tu surgo lau hundul tu siam de bata Jehovah amanain pargugo na suatu dosani di sima ibana pai mamulak sugo tu tanaon manghumi halak na manghulu doho na mate ahu porsea dito di porbadia jala dok sada huria na badia huria harapan ni halak Kristen akan na badia doho dia sesan dosa doho dihatai na mandok mulak manghulu sugo daging ni halak na mate doho dihanguduan na sora sudah amin. Tapi bagaimana ide pujian sian sektor tulu diuduti manom sian NHKBP.
diuluti makur na posabulung.
Tabigema tikting masa di huriata. Tabegema tikting di huriata di bagasan mingguon. Na parjolo goarni minggu. Goarni mingguta sadarion ima minggu dua dong trinitatis hasi telu sadaon dohot topik marsihot mangulahon hatani debata 2 Musa 10 ayat 1 ayat 8. Na paduahon pensiun sintua. Sadarion minggu 10 Juni 2020 di permingguan pukul sia 30 bahasa Batak. Naing patupado acara pensiun situa tu amang sintua harle sinaga huria pasahaton mauliate di pakobasion amang situa harle sinaga saliling 10 tahun 2 bulan di huriata. Songon hamulatota di pakobasion nasida di huriata di patupado papungo amplop tapasahak ma ditiki marsi jalangan di parminggon bahasa Indonesia pukul 7 dohot bahasa Batak pukul sia 30 dung sidung kebaktian pukul sia 30 di patupa ramatama di gedung serbaguna pinangido turuas ni huria asaro hita diulauni. Na patuluhon pertangyangan wik di hari Selasa 20 Juni 2020 masuk pukul 10 sia 30 patupautado pertangyangan wik di wik paduahon di keluarga Sintua Paul F. Manalu Boru Simajutak maringanan di gedung serbaguna rak mahita madohoti pertangyangani secara khusus ruas ni wik 2. Na paupaton patanakon hatani debata manang PHD di hari Selasa 20 Juni 2020 pukul 10 PHD Inahanna di hari Kamis 22 Juni 2020 pukul 10 PHD Ina Kamis di hari Sabtu 24 Juni 2020 pukul 10 PHD Ina Deborah di hari Sabtu 24 Juni 2020 pukul 10 PHD AMA. Kegiatan PHD maringanan di gedung serbaguna. Nah palimahon permingguan variatif HKBP Mampang Prapatan Minggu 25 Juni 2020 pukul 10 maringanan di gereja HKBP Mampang Prapatan di Patupado permingguan variatif. Nah paonopon sosialisasi pengembangan Pesparawi daerah di hari Kamis 22 Juni 2020 pukul lalu maringanan di Hotel Vape VGC Jalan Maijen Sutoyo nomor 76 RT 02 RW 13 Cililitan naing di Patupado sosialisasi program lembaga pengembangan Pesparawi Manang Pesta Paduan Suara Gerejawi daerah LPVD Provinsi DKI Jakarta tahun 2023 terhadap aras dan gereja-gereja. Kegiatan ini diikuti oleh Sintua Marcelina Boru Siregar. Napa pituhon marbagas tikting perjolo naing majalo pasu-pasu parbogason ma Hulman Frans JC Pakpahan anak ni amata maju Pakpahan tubuni lamris boru hutapea ruas ni huria HKBP Bari Baniaek Nauli Resort Muara Dohot Francisca Fitri Magdalena Marbun Boruni Amata Maraden Peri Marbun Tubuni Inang Ibu Tiurma Parida Borunainggolan Ruas Huria HKBP Mampang Prapatan Sektor 2 Pamas-Masuon di hari Sabtu 1 Juli 2020 pukul 30 di HKBP Bari Baniaek Nauli Resort Muara Distrik 26 Humbang Habisaran Tuhatamah nama masu-masu ulauni.
Napawaluhon ruas parguru. Mamuka sadarion Minggu 10 Juni 2023 gabe ruas parguru ni HKBP Mampang Perapatan Ima Ayu Seila Narosian Duru ni Huria Maringanan Jalan Pejatan Pasar Minggu nomor 25 RT 10 RW 03 Tatang Yakon ma asalam tang hapor siauna. Napasiahon ruas namar sahit. Tabuan ma di bagasan tangyakta akar ruas namar sahit. Hatani debata pasahak madalan mutu Jahoba jala haposi ibana asa ibana paturehon. Pesalme 37 ayat 5. Pasapuluhon namar ulang tahun perhalado dohot ruas pasahaton selamat ulang tahun tu ruas ni Huriata. Namar ulang tahun di bagasan saminggon di dok hatani debata di tangan nasiamud do gajang ni umur jala di habirang nado hamuraud dohot hamuliaon poda tolu ayat 16 parhepengon terlampir akapelean hamulateon dohot na asing nasojinaha di tiktingon taida ma diharotas acara nadong di hitabe songonima tikting di huriatta di bagasan nasaminggon tu hatta ma nama masuk. Kabigima edi pujian sian parhalado.
Tabigi mamuse ede pujian sian koro gabungan. Uhut pa pumupilian marede mahita. Hatani Jehovah,
Dame ni debatana sumurung sian salu na roha imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Terpuk jamita di mingguta sadarion minggu paduahon dung perintatis tanggal 10 Juni 2027 dohot tema setia melakukan firman Tuhan marsi hohot mangulahon hatani debata tersurat mai di 2 Musa 10 ayat sada sahat rode walu perhobason ni Israel majalo patik ni debata Patulu bulaton dung ruar hala Israel siat tano Misir diari nasa sadai sahab mana sida tu halongonan Sinai. Ai borhak do nasida sian Rafidim kebisahat nasida tu halongonan Sinai laos marsaro nasida di halongonani di sido marsaro Israel todong ni doloki. Dunginakop masih Musa tumopot di bata. Jadi di jauhon Jehovah ma tu ibana siat duluki ini nama. Songonom ma dohonomu tu pinopar ni si Jakob. Pabuamu tu hala Israel. Nunga di dahamu na hubaheni tu hala Misir. Nahuwa ni hamu hira di atas ni habong ni pidong Raja Wali. Pasat hamu tuau. Ope molo di tangan hamu suaraku. Jala diradoti hamu pada nahubahini. Jadi hasiaku mahamu sian nasa bangso. Aigok diahudo lihat pertibion. Jadi harajaon malim-malim mahamu diahu. Jala bangso nabadia. Ima akka hata sidohonomu tuhala Israel. Jadi Roma si Musa di Joma akka situani bangsoi. Jala diatur hot tujol nasida sude akka hata odeng. Akka na tinonahon ni Jehovah tu ibana. Jadi sahata man sadok bangsoi mengalusi. Akka didok nasida ma salhut na pinabuwa ni Jehovah bahanon nami ma. Jadi mulak ma si Musa mabuan nakka hata ni bangso itu Jehovah. Unima sahana. Di hita kadongan sahapor siaon di bagasan Yesus Kristus. Sesuai do tema ni mingguta setia melakukan firman Tuhan. Menurut 2 Musa 10 ayat sada sahatore walu. Di terjemah do tu bahasa Batak marsihohot mangulahon hatani dewata. Lai mulo siap pangukapon 10 setia uli terjemahon burju saya burju maho rasa mate dong ili honok kumato tupel hanguluan. Na perjolo setia lapatanna dang tu kiri dak tu hapirang dak tu siamon ni masih tia. Hok di dalan natikos nadenggan di dalan di Tuhani ima diterjemahot tu setia manang marsihohot. Suku-sukun murado jolma setia dohonoma maul Allah membutuhkan proses waktu mencoba. Jadi jolma nina pengen do mencoba digodangnya katawaran-tawaran digodangnya kana binerengna digodangnya kana masa di nahumaliangna tubuh do tu roha lang tu pikiran ni jol malah mencoba sesuatu.
Alani molotor didok iko sadia mahita iko marsihohot martua mahalak nator mangatu sido mangulahon adong do nator marsihohot tutuhani mulai met adong alai adong do proses waktu na kejang asa bertobat manang berubah dicobai bana aka tawaran-tawaran na dihabiran do siamu do maliang kemudian gudang maka pengalaman na dungi dapot nama sada odo HP si utonon na pasti na denggan ninde bana alai adong do proses waktu nama seleleng saya diuji lala imana di perlelapan menguji dan menguji mencoba dan mencoba tong ganggu rohana dang dapokna jaladang diulahoni bana odo terjemahan di bahasa Batak marsihohot memang adong do hata adorang so hata ni Bibel manang Alkitab oleh bahasa Alkitab dia teh molo bahasa umum horas warnek alak sebut termata terjemahoni keras tidak tergoyahkan tung rope haba-haba tung rope halus susung ho ibana alani do molo masih jalangan alak Batak horas berarti sehat walafiat tangarong nahurang masih bagas do terjemahan ni hata horasi di halak Batak. Alai diterjemah do di buku 2 Musaon tang horas alai marsihohot. Soni nang di pangukapon terjemah do berju. Nol berju hitena ulisan na met saat nama orang saat terus dapat pasu-pasu mata lunggubi mengulaun hatani debata. Omana masa amang inang di perjalanan ni bangsa ni Israel, bangsa ni debata, bangsa Israel pe, gudang doa cobaan-cobaan tantangan, sahat tu na dilehot debata patik, ni debata manang hukum Taurat di bahasa Ibrani do Taurat, di bahasa Yunani Pentateuch, Taurat lapatanna na berhubungan tu 5 buku ni si Musa itu Taurat. Jalarong di bagasani hukum-hukum na dilehot debata di Dolok Sinai. Alanai masa gejang do perdalan nasida sahat tu nama zalo hukum Taurat manang patik ni si Musa sebelum nina berlaku hukum moral do manang hukum etika. Molo denggako dapat palsu-palsu molo salah hona saat tu sinuh zaman sinuh molo denggan selamat akan asosiatia dimusnahkan. Ima fase pertama hukum moral hukum etika saat tu si Musa 1350 sebelum Masehi. Ditabayaku magajang di perdalanan ini saat tu patik ni si Musa tahun 1350 sebelum Masehi. Baru mah hukum kasih dung Yesus Kristus hanya 1350 tahun. Ala dibereng debatado dak setia jolmai mulai si Adam Hawa, si Kain Habel, peristiwa air bah dungi sahak matu zaman si Musa takas do taboto na diperhatuban Mesir ala Israel 100 tahun. Kurang lebih 400 tahun lah. Sonima porsuk ni pertinaonan, penindasan, kekerasan, melarang beribadah, kerja paksa, jala ikut dibunuh masude aka poso-poso di Mesir, alani ketakutan pamerengan ni Mesir nonang gabe gudang bangsa Israel di Mesir gabe mebir alai tahutan berbalik anon memberontak alani Roma Vareta sepirang iko pamateo do sudia kaposo-poso. Di sima kejadian ini perjuangan ni
natoras ni si Musaon do kelompok na ni Oma ale khusus keluargaon di baem masih Musao tu sada di rajuk so keranjang bang na sangkar memang na tolong main di pinggir ni tau sungai Nilon sungai Nil dia upama si Musaon dohot ulus na songon motif ni ulus Batak dole warnana botar biru. Jadi jelas dorang menghilangkan identitas. Ale takas do ulus ni Bani Israeli diulus satu poso-posoi. Alai do sakap ni debata makuling do rohani baru Firaun lah mabuat si Musa diambil dari air gabe di pagodang-godang. Jaladung marumur hera 10 tahun didok do asa adong asa dilului isi do natorasna. Jadi adong memang di si unsur na disembunyikan. Berdalani do buruni Firaun tuonan jala tarbereng ibana ma natoras ni tanpa disadari. Didok ayo lu do hoy nang mulai geleng do pepe patarus sonon. Olo ali boteman ali nang anak-anak. Sahat tu ali au ma pagodang-godang di istana Firaun, pagodang-godang. Jala dibuat do tu hutani manang perkampungan ni Israelon pabahon oddo keluargamu. Mulak si Musa tu istana didok matu ibu tirinai. Bah, ai aku bereng be bangsoki. Soalnya mah perkembangan di mana satu nama kuda ke mana di bereng ibana mah sudah kana masaon kekerasan tu oleh Israel. Sahat tu na lari mana tumidian dungi disuruh de batamu saya asa mulak tu Mesir membuat bangsoi jalarang barani bana sebenarnya ketakutan. Tung makatai de batani dulu ki de songon adong madok songon hau namar nala dungi buka ma si patum mai tanona dia don mabiar ibana baem ma tu kok mi pihak gabi ulok omma buktina ikobor hato songoni marupani cerita singkat nai ipabu tu si matuana asaborha ibana tu Mesir songoni ma perjuangan negosiasi perdebatan doho Raja Firaun 10 tulah nama songon nataboto di cerita kita tapi mate akka anak buah baju mulai sian air jadi darah, belalang, ulat pikat, hujan belerang, gelap gulita. Sahatu akhirnya diloas ikomula alai dilili Raja Firaun menyeberangi sungai Tiberau. Jala di sima nabuka lauti, dungi lonong ma pasukan Firaun di laut Tiberau. Odo berita na pinasaha ni dua Musaon alai kira-kira kurang lebih 100 hari perjalanan dobe 3 bulan. 3 bulan mardala nasida mardala terus omma kejadian. Ikon Marsaro membuat kemah di Toro ni Gunung Sinayon. Memang ai rancang Tuhan asal lao si Musa maka tayo debata majalo patik na sapului na say tajahon ganuk minggu tang lupa hita di patik ni si Musa nakpeno nga zaman hukum kasih nga Jesus Kristus ay ko Jesus dang nang mga patiki sarwaw alay na pasikopod do jadi dang gabe mago patiki alay do sormina may hadang may larangan-larangan jangan membunuh, jangan berzina, jangan terusma. Kapatik patiki. Alai adong mamusai patik nobel gay ma patik holong. Alani gejang do cerita ni temaon na perjolo setia kepada Allah, setia kepada dasatita dan setia kepada Yesus Kristus. Omma tantangan-tantangan terlumubi di zaman sonarion ketidaksetiaan kepada Yesus Kristus.
Suaksoni maka gangguan sian agama tanah berbeda. Nah, berusaha asa ragu kita di hatuhanon mana ketuhanan Yesus Kristus. Wadok mana benar itu Yesus Tuhan. Dia kan manusia biasa, mana mau Tuhan menjadi manusia. Asa ganggu rohata persea jala adong manusia pendapat bahwa semua agama sama. Jadi berkembang dong ini. Oleh suku nak sudut no poso, apakah semua agama sama? Dibilang sama, padahal tidak sama. Berak sarupa itu. Bidi sarupa olah kita dona mengenal dan mengendalkan hanya Yesus sebagai Tuhan dan Juru Selamat, orang lain tidak percaya. Enggak sama. Alani perlu hasetiaon, perlu burju, perlu marsihot, perlu disiplin, perlu fokus tu Yesus Kristus di akal perubahan-perubahan zaman. Ena julu be digoyang do ala Israeli taringot tu hade batau ni. Marhiti akad gana-ganaan kade bataba digoyang. Akhirnya mereka tidak betul-betul percaya, nak fokus be, nak si Musa maka debata alena sidang ama bain debata nasa diri. Songoni majol mai. Mabain ahana di rohana do na di atusan nasa diri, ahana di bagaimana sian kiri kanan. Nebui mane gahita. Alani kunci kesuksesan keberhasilan iman adalah fokus kepada Yesus Kristus. Tangarong nasi. Mularong na tarencanaho taula hasil yang maksimal harus fokus kepada Tuhan. Ido nahubereng keberhasilan ni hala Israel, mereka selalu melakukan yang terbaik. Manang pe diula, mereka melakukan yang terbaik. Manang martani pe, mereka petani yang sangat luar biasa Israel. Fokus. So onido nang hita amang inang. Marusaha mahita mabanak kena duminggan tinggal tahun satu nama redde nama kornakin. Jago-jago bah, mantap lo. Jadi memang mau fokus, mau latihan pasti. Alana di hal Israel tidak ada istilah melakukan sesuatu coba-coba, enggak ada. Kalau udah perform, sudah tampil harus memberikan yang terbaik. Manang marageda pe, manang marzamita pe, manang markor pe, manang namar pahaya pe memberikan yang terbaik. Molo satu ngaro dang ulo laki. Itu kelebihan hal Israel. Dang ulo satu ngaro. Kau diteliti jo, detail sudah, titik koma, bertahun-tahun diteliti baru. Banggo pikiran jolma Israeli kata no gersang do aha mana tu urisi ama hasil disi. Ale sangkis yang terbaik adalah dari Israel. Apel yang terbaik juga dari Israel. Teknologi paling canggih dari Israel. Mau bicara Facebook semua dari Israel. Orang terkaya dunia semua Israel. No mikrofonon hasil Israel. Allah nasida ngater latih melakukan segala sesuatu yang terbaik. Na duminggen. Bangai praktek kamu yang nangate. Lebih nereng do kehadiran ni rosnya KIP itu gereja mereka melakukan yang terbaik. Dia memakai pakaian yang terbaik, bukan salah itu. Memberikan waktu yang terbaik, memberikan pikiran yang terbaik. Mangaleo sudena dumenggat tuhuriai, mangaleo Tuhan. Malai, oleh dok, gurang do penaso fokus, gurang do penaso disiplin, gurang do peon nama bayan sampingan, gurang. Alayang go unok ipola ni Bibel tahun harus memberikan yang terbaik untuk Tuhan seperti yang diharapkan Musa. Alani muruk di mana itu pas sama patiki putarma ala di bereng dang fokus memang penyakit ni jolma dingulu portibio naso fokus do. Saya naik instan mau cepat-cepat, naik cepat songon. Akhirnya berugi do. Mula orang fokus memang rugi materi, rugi waktu, rugi pikiran dan sebagainya. Alani kamu amang inang mulia tema di akka burjomuna nambar huria
atau tong marsi hohot na berjuhamu ido atau orang diturpuk serta ulahumma hatan itu ani berjuang maksimal mungkin terima terlalu di amata situasi naga naik pensiun tak terasa apa mana ono 5 tahun kira dulu rupa mana poso rupa idokonaka nama lono aing bukan akhir amang sinaga ini baru awal tahap kedua kalau di WHO pemuda rupa mana jadi anu aing ngadi teliti molo siat tubuh mana 165 perjolo ada pemahaman sudah tua asing majo istilah lansia dah dang margogo bin apa daong dia akan start mulai awal dari nol tahap kedua jadi mulai posoran dari nol di mana mesti asal narong pemahaman bayang ono pelima dang margogo be dang be marminggu be dang arong be sono daong nah kudangan naik pemimpin dunia dia menjabat setelah umur 75, 80 bahkan 90 tahun. Tergantung semangat tarina, semangatmu nado. Mulai dok kamu mulak poso sama pidong rawaja wali, bawoi, ale orang nang macam-macam dah. Ya lu mulak poso gawe ge kan. Gawe asing-asing, banget to. Pikiran nai do na poso. Dang adong di Alkitab madokon ono 5 tahun dungi habis magogo habis pikiran ang margelok be dungi holan namudum meja ulang arong enggak ada ale dok maju terus pantang mundur bersemangat orang kamu tulakon ini tidak putaron be ini semangat mana ti harus tulang amat do jadi sebenarnya aku belajar sekala hodo kalian sio kamu bersidakan awang utesuit ni tulpro na putaya mang utasuit polisi begitu ngolongan itu karena alis semangat ni mana anglo buku ni orang itu mana ujar buku ni mana tulisan buku sampai dia sekolah S3 rupanya baru dia S3 udah tua sekolah amat tahu tes itu taktik kiper ada pusat dari mana menurut menggelar doktor itu di mana ay pajago-jago tapi amat tuh kita setan naik ngarak emang ini perjuangan nih luar biasa kan jadi menang masuk tamu berjuang nang awal do pina lewati mulai musai hidup baru semangat tamu semangat itu mabain panjang umur awalnya kalau suara tamu ngolol suara non mardosa inna hidup ma itu pokon tak setia nang marsiot kok marsiot do berjuang iya mang sinaga nah bereng dah sampai sadari on rakyat korupsi menurut tahu dah aku tuh menurut tahu disiplin waktu alhamdulillah di pergunungan on setiap minggu jam 6 pagi dia pertama datang ke sini juara 1 dari mana di kehadiran setiap sermon kecuali Marsahid dah kecuali Marsahid di mana sermon jam itu jam mana masa ini? Kadang jam 5. Patah pun mat tahu roy na roy sepatah. Ipaksa iba mertabiak kan? Tadaru mobil Nabi Rui. Macet pedang oleh mana? Nang oleh mana macet ini? Mobil ni. Pasok biman song ni. Asa bui pa bereng okor wa. Tarima loman rohana roa. Alai disiplin di mana? Tersong ni baru pani teladan. 10 tahun 2 bulan di mana melayani enggak pernah absen kecuali sakit. Jadi Baima jalon di mana mah kelasnya roh pasu sian persioton nai. Amin bertang maita. Mauliati ali Tuhan disungkuli horo hami asa setia hai marsiot burju hami mangulahon hatam ne bediai. Sadapotan pasu las niro hami nang hamuraun hasanga abun nagabiun lokana pinarsita nya karwas ni huria sudia karwas ni huria na pengudison pasatami ma di bagasan Yesus Kristus amin.
Marede mahita upa pung pelea paduaon. Sahak mahita tu acara paborhaton pensiun situa Harles Sinaga 22 April 2012 1 Juni 2027 sadarion arede mahita ujoloma ka paralado. Para
Shalom, hormat madihita sudena, ruas ni huria na hinahalongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus, sadarion ima acara paborhaton pensiun amang sintua harles sinaga. Surat keputusan pensiun sintua nomor 40/1/SK.D8 Romawi R10.01/6 Romawi _2023. Pendeta Huria Kristen Batak Protestan HKBP Distrik 8 DKI Jakarta yang berkedudukan di HKBP Resort Mampang Perapatan menimbang perlunya melaksanakan ketentuan yang terdapat di dalam aturan peraturan HKBP 2002 tentang masa pensiun penatua HKBP. Mengingat aturan peraturan HKBP pasal 27 ayat 6.6 tentang pensiun penatua HKBP memperhatikan umur yang bersangkutan telah mencapai 65 tahun, memutuskan menetapkan nama lengkap Sintua Harles Sinaga, tempat atau tanggal lahir Tapanuli 16 Juni 1958, ditabiskan Sintua di HKBP Mampang Perapatan pada tanggal 22 April 2012. Pensiun Sintua di HKBP Mampang Perapatan tanggal 18 Juni 2023. Alamat Jalan Kuningan Barat RT 1 RW 2 Kuningan Barat Mampang Perapatan Jakarta Selatan. Sejak Minggu 18 Juni 2023 dinyatakan pensiun dari Parhalado HKBP Mampang Perapatan Resort Mampang Perapatan Distrik 8 DKI Jakarta yang telah melayani selama 11 tahun 2 bulan. Atas semua pelayanan, pengabdian, dan dedikasi selama melaksanakan tugas-tugas penatua, diucapkan terima kasih, Tuhan memberkati. Jakarta, 18 Juni 2023, Pendeta HKBP Resort Mampang Perapatan, Pendeta Sang Hormat Banjarnahor STH MM. Surat penghargaan nomor 248-D.8 Romawi strip DKI _6 Romawi _2023. Preses Huria Kristen Batak Protestan Distrik 8 DKI Daerah Khusus Ibu Kota Jakarta yang berkedudukan di Jakarta, memberikan penghargaan kepada Situa Harles Sinaga yang telah melayani sebagai Situa di HKBP Mampang Perapatan Resort Mampang Perapatan, lahir 16 Juni 1958, ditahbiskan menjadi Sintua 22 April 2012, pensiun Sintua 16 Juni 2023. Bersyukurlah kepada Tuhan sebab Ia baik, bahwasanya untuk selama-lamanya kasih setianya. Dari Kitab Mazmur pasal 136 ayat 1. Jakarta 7 Juni 2023, HKBP Distrik 8 DKI Jakarta, Preses Pendeta Bernard Manik MTH. Au Pendeta Huria Kristen Batak Protestan Resort Mampang Aborhaton Amang Situa Harles Sinaga menjalani masa pensiun yang melayani 11 tahun 2 bulan. Mauliatema jaka pelayanan, waktu, pikiran, pengorbanan, dedikasi, disiplin, napi nasahmuna 10 tahun 2 bulan on. Anggi ama tu kenang rola margo amang terus lope melayani margereja. Saya didongani di pargogui ilema ai pason tu amang di bagasan goarni di bata ama anak Yesus Kristus sudah di perbadia. Amin. Simas. Pertanyaan minta. Oleh hati Tuhan, diaris sadarion, genak ma pelayanan yang menami, mengalir akka pikiran do tiki JKP Mampang Perapatan, seliling 10 tahun 2 bulan, alani pas-pas ma menami on. Apuli rohana diolas ni roha
lebih bersemangat ibana musim melayani nape tangbe aktif sona somal malai apara ramu lebih ibana kabiaka nabi mangurub ya kaulah di huriam kabi mampango di bagasan Yesus Kristus. Amin. Madokata mata situasi sinaga maret dehitan no 140 dongi madokata utusa seruas dilanjuti utusa perhalado sekalian memberi cenderamata. Dulu meta. Parjuluma tadok mauliate tua mata namar tua de bata di siala denggaddo sudi mardalan acara ima paborhato pelepasan nami gabi situa sian HKBP Mampang Perapatan 10 sada tahun 2 bulan mahami melayani di Huriatta alai tung macayo di dope nabui hulahon hami di bahini mohon maaf kami disudi akka hahurangan nami mulai dung diangkat hami gabe situa tahun 2012 langsung mahami diangkat gabe kedua Dewan Koinonia sampai tahun 2010 onom siada tahun 2010 onom satu tahun 2020 dibayar mamuse gabe anggota para tahun siat tahun 2020 satu tahun satu akhir periode HKBP tahun 2024 diangkat gabe bendahara. Jadi tangnya kok kamu memang sampai Holan sebagai bendahara nama asabui ni ulah hocude aka naung pinasa ni huriat datu hami asa anggiat buinyan zongona taparsita-sita sahat ula ummi jadi mauliate ma dihita horas ma hita saluhuna. Mandokata sian luas amang simamora amang sintua simamora ya.
Tes. Tapuji pa Tuhan ingkang upari. Tung macam-macam pihak cobaan dilian tujol mai alai banado manggurupi hita. Na penarasangapan amang pandita, inang pandita, pangulan ni Huria. Dohot hita sudah ruas ni Huria tau. Song nahumurdi do iba idokon madokata tujolo. Marpikir au tujolo on nakki di dalanon. Isordo pihak kana tua-tuai norohaku kana ni hormata. Jadi nahormati ka senior ku di lansia. Au majolo idokon Huria madokata. Jadi adong neng dohonokku pensiun nunga sahat be jakona dihamu amangin ang ruas ni Huriata dibain Huria do upacara khusus tu akan pensiun HP ditutup pusat luar biasa Huria HKBP nang di Arak Batak di ruhu ni Arak Batak na pinatupan yo puta na parjolo di bortiad do peda danak nung adong acara adong may nang menjelang 7 bulan di bortian pasahat ulos mulagabe ulos tudi di dokong warna acara seorang mak maracara manang na 3 bulan martutuaik dong manang na 3 sa dia lele tikina mangalak warna tardiri dung menjelang dung remaja malua siapa kakungi dungi marhasohotam mak sudei adong kris rite upacara cara khusus di baino putana parjoli luar biasa nungaho ripe Roma Huria aidoho mahamu amang sinaga jadi parhalado di Huriata ninna tua mata sinaga godang do penyaringan asa gabi boy si tua lulus nasida disi lulus 10 tahun 2 bulan marhubas nasida di Huriai songon padok ni amak padita nakin jam 7 acara jam 3 ngai sona matawon songon ido nang dihami punguan sektor tolu sa sektor hami rohami tu son marguru ede jam 8 hami sahat ape jam 4 ngai sona matawon luar biasa toho songon semangat ni halak Yahudi jamita sinakino semangat luar biasa adong hata ni hala dois madang Latin madok songono labor in probus omnia vincit semangat yang meluap-luap atau bekerja mati-matian semua bisa tercapai songonima maksinagawan sitiruon di semangat na luar biasa. Saya para tetehok kami do, yak kapunguan nami di sektor tulu. Adong do hira-hira 20 km inganan nasida sian bagas gari jaun. Alai dihobasi nasida do, si hobasan na dihuriai.
Alani dengan ni parulan ya matau narung do promosi di nasida. Gabibui bendahara. Ale dapat matututi kina ngamarumu rono 65 tahun. Pensiun ma sian huria. Dang dalam gali pamatang anggo rohani na tetap mantap, bersemangat luar biasa. Mungkin sangido ketentuan di main peraturan siap pusat, ulunga 65 tahun, maradi maju siap kasih tuawan. Dak sangone edde 204. Nang laburuk dagiki nengel pinggol rabon mata majal pakilalaki dilaso malo marhata tada ajal hinaingro Jesus tio kudo dangi jadi marpangidoa mahami siaru asotu hamang sinaga nakpe pensiu kamu sian parhubasuni saya tongma rap hita dos do hita amang nunga pensiun emeritus kuarda au nga 15 tahun emeritus 20 tahun ono bulan mau numai saya harus soto do tu gereja mati-matian alani do rata he umpay nabui sahatu au 20 narohako pos dorongan nami dia mua mangsinaga rap hita di sektor tulu hita na langsia tersurat di huriat tahun 20 sia halak sabutulna lansia ala masuk nunga amangon lansia marumur 65 tahun tu gijang HP mo nomor pungu hami hari Rabu PHD na terakhir 10 sada halak mahami gali ay ngagodak kami di atas ni 80 anggoy hona ma edi 204 ayat tulu sinakin anggo tu amak sinaga dao hagu kuasa dopi molo di lansia hagu kuasa heri amang dohonon nami ma saitong ma burjuhi tan margareja nakpenong emeritus sita amang jangan rong utabo siya namar huria martamiak kita di gareja on ido situata ido maliam gogo di hita arong ridokon nakahata nina tua-tua dakola siya alkitab ninna ahamada poto di bukulan di sopo adong do dapo tahu asar ni si logo-logo ahado dapo tomo loroho tu bagas joro adong do dapo tahu artana sumurung ima hatani de bata si padao arsak dohot holso akan holsoan akan amarsak Roma tu gareja tabuna ya teh ahamada poto di bukulan di rumah adong do dapo tahu asar nisi ruba-ruba ahado dapo to bololaho tu gareja adong do dapo tahu ima kabaritalas si palas roha oh si palas roha do hape sudah di gareja amak sinaga mamimpi kadua di lansia asaringgas akan nama tua untuk gareja olo jadi selamat amang sinaga
au di bain utusan sian huria dang namar pisahita dang perpisahan alai na pensiu do damang sian parhubaso alai di parminggu wakta serak mahita di kegiatan ni huriata lumobi ma di lansia hata nila tua-tua mandok Yesus debatado pangubung selian persaulian Tuhan Yesus do parasi roha na sumurung say hot mahita tu ibana marhaposan oras ma sangoni ma hata siya kami mau lihat ya jadi ala di pusat pendaramatan nama siap paralado somai ta sudina jongjong somai ta son sabdo makatan kemana do kan di belakangnya. Jadi para jolo tapasahat maulati itu tuwatta ala tu amak situasi naga sah do tahun ani dulau ono 5 tahun lilingna martugas 10 tahun 2 bulan dapat 2 on amang songon tukang padida memang jam 4 jam 5 berangkat amang konsian Cikunir bisa diri bolo petugas pagi nasing baju nah do kondisi buado amang songon rong model di hamis tua baik di hamis tua amang do sada songon nabui dokon sebagai guru marok konon labok ni amang makatai amak pedang pala gudang makatai perhalado dalam memang alai dibagi-bagi amang lo hatani situai alai amang tong dengan mabege hada iduh berek kami sada amang labok luha muna jakaulo muna sulam muna salerengon napatuluhon amang sebagai juara bagas bendahara Duriatta kuberek kami di laporan para pengon tiap minggu tiap bulanan bodok konon tuma cedeng gaddo jalan do be kamuna songo buku besar tulisan tangan songo julu jadi polisi pe pamereng laporani arong do catata be kamuna agia ma amang lambadalani purna pensiun pabor haton siapa amang tung dia ben non du pasiun amang mungkin di SOP ni huriata dua muda pasiun songon akana acara lain mungkin bolo pertangyangan acara nasing bolo tok kamu nama jamita hasil tomunai tong dohot amang dah jadi mungkin dari alai SOP ni huriata akan barageda bak mengkolekte memang masuk mahamuna di son nasbatupa huriata ruas paralado pasatonai ma cendera mata berupa cincin songo sada tali kasih kenang-kenangan tuhamuna amang songo sada las ruamuna sian hami jemaat di paralado mulutupe songo non nabui pasat huria las murang nama jalamang dah dia tidak jalanon buita saling mustangyangan sehat amang tu dia benon amang mangalakka lau du pesiunan non seciap mamang jala sudema tokai paralado maniakon amang dah pemana bui pacat kami sonari sak kai mewakili paralado pastai macicinona teh di
Jangan ngadu kurbe. Gimana buat masa teh seperalado melatih mai Tuhan. Bulat mai di tengah tak. Ta tutup ma para minggota wara de taras jong jong mahita saluhuna. Sarastul pulsada ayatul. Tatang Yakob mapelihata. Ali dewata amanami na di Banua Kijang. Odwara roan ni salhut si leo naringan dohok nasa ulibasa nama lutus. Upasatami masih nani lohan mi Tuhan pilihan nami Tuho. Sejala maiga biwap na khusus di julom. Pasu-pasu mejala ramoti. Asa ho perhasia kami pilihan on. Pati bulan harajamu di tonga-tonga ni huriam do di portibio. Buhay maruhanami marhite hite tordim. Assalam hutadahami godang ni sileo lehon mito hami. Assalam kirkir hai matok mauliati tuho. Marhite hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Di Banua Kijang, saya pinarbadia magwarmu, saya Roma harajaanmu, saya saat malomo ni roham di Banua Tongon son na di Banua Kijang. Leon matuhami sadarion hanguluan siapari, saya sama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dengan namar dosa tuhami. Muna kami tugiu tu pangujunan palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jali ramoti Tuhan Dewata Maho. Disodakon Tuhan Dewata Mabohina Tuho jalasima rohana midaho. Didopakon Tuhan Dewata Mabohina Tuho jala di pasaron madamena tutodim. Amin. Tongkat Bina boto musetu ita salutna dung sidung ita marsi jalangan tapatupama acara ramah tamah di gedung Serbaguna
sahalinai duk sidung hita marsijalangan dapat upama acara ramah tamah di gedung serbaguna. Amplop di sana, di sini. Sonari. Enggak, maksudnya amplopnya di sini atau di sana? Oh,